do. Proti mas nyakai bosor sekaya. Lo memang dorban payo. Hai ang sakha orang ni kotor orang ba ang sakha. Oko tei ledi hitai jaga redi. Kiripa kang sapai di jeng jaga ruano I koro no Swtwi jaga tang di hitai jaga tang di. Amtei behengka amtei betang ya. Bari ka pruwoi kina kiyo Swtwi yo. Jengke abojona ko thongmoi jengke beile mani thanga no. Jengle abone se jeng sore tonggra de phari tongga de. Jeno cha thaisani khani kanai beya. Jeno mairong tek sanjar namba aborok baborok ko thangya aborok tongse tongte. Abse jeno se uta jeng sethania tongnai se norok se kutudi thangdi. Mia sari no bakadu kunang ka kento. Jeng hani brok ni ko jana jeng ujuri tong dara do. Jeng onek koste khai jeng tongro tong bera gura de khai bera tar di jeng nuknya de norok ni himsa ge. Jeng bahai se tong sinai jeng koste. Tei khau nangman jaga ro khi sari bera ka payo. Abono no jeng sore ang thangjawo lata kong sape pusenga langgawo hore tosa hori payo. Mia sari menai na khai butai se. Methap di tone di muthui di. Bini bebekhani kau dukuna beprokas khai thong. Temani ang tongo ang bini bai okra tongo ang sanai do kanang ang bajanai. Menukuru khai mani ya beteng sok ngai nang khapai kha kuno sumoy amtei nya. Bobo soi kha soi yang ya jeng ama song thei kha babu thei kha. Thei thangbai kha jini ke kare jeng nok sa se koro. Tabu bai nung je or nok tongi tongmani. Nini or kobangma lukorok phaphaye. Hayo. Tana. Kobangma tamo hani brok se koro se. Koro se aso bostro do bai le tong. Bari bising hapna nang ya. Norok dor kanang khai bai phan khana na phan kha. Tei khotsa khan de nok saniman. Phai khi sapai lama ro khi Swtwi monan snam lokan male. Jeng ba asa bosa khai je Khoroksa na le jeng bo bekha sanman tong. Abrok se bahai mani tong khana. Kebangma borok lama ka suman ya gulo. O jaga phaimang toilet khayo hai khayo. Mahimang. O ani bai gini bo paikna no se tara ri ma tong sigo. Bobo a haina jontrona ang hai. Tei lawo Swtwi yo khiyo gana rawa amtei khai kalang paita. Hai aroni kotor je masase borok bo kumiti tong khna bele lidar kotor tong khna norong ni bo. Hai borok no phana sawoi. Swtwi nok phana khithai nok phan tang le di ni sakha tang khe. Aborok na ani ko men bakhadu khunang khang bo. Asale hamya sitra re kong malia nok sa su tong nei bai. Gini tabuk tam bon tam sanam jong je lam tabu je lam ka chui tong nai. Borong na de ang sanam mo chunga Swtwi tripat payoi. Hu aro tangdi tang khang khe torewo taiwa sang pro aro na ngai mano. Abang sano. Nini bekti hoite nung thair na yam hitana. Kharai di aro ang borong na sanam mo chung ta amtei ne oi nan mo chung ta. Jeng bo bari ne khinan stain na ne mo chung liya. Monam sanam lo. Khi thai nok bai Swtwi nok aro no. Nung jaga ri sinai cha. Jaga to I ko yang jeng de se de jaga. Borok se tang ya. Borok tang phaya. Borok tang phaya. Jaga ta khai nan puro ba jeng matai mondi nok tei sanani jaga ra cha ama dan le kalang man. Aro. Tabu nung je om hai kos tongmani. Tabu nung tamanai. Ang de. Ang ba tamanai na ni. Nung ke borong ni lidar oi kok do sainai ka. Saina ya abono mia sari ano no monai jore cha ai khai aro jore cha khai. Oi monai na ta tang di ang tongo bini bai. Nung thani monai ananda ka lo monai ta ke phe ba bu ba. Jore ti na ananda ka la khang ke. Ang thangi sai kha. Tang di ta sok di bo bai ta wa lai di ang tong ang bai sa di. Nung sabo nung kutu di. Nung sabo thani no ko thani nung sabo lo nung kutu thang di ni ano hono. Ano hono. Ang bakhadu khunang ka ba. Pri hamya sitra poja oro ujuri toinda ang oro sthania toinda ang lekrai chakna ni ang amte bakhadu kunang kata. Bai nini sinimung. Nini mung. Ani de. Jayanti rupini. Ojan thain bu mo. Obde sadu para.